О бон хорз, мӕ ном у Елена Черенкова ӕмӕ ӕз дзурын иронау. Ныртӕккӕ базондзыстӕм, дзурынц ӕви нӕ иронау нӕ республикӕйы цӕрджытӕ. Цалдӕр ныхасы ма мын зӕгъ, иронау дзурыс? Уӕдӕ, табафси. Ӕмӕ ма мын зӕгъ, дӕ хӕдзары демӕ цӕй ӕвзагыл дзурынц? Иронау. Мӕ мад, мӕ фыд кӕддӕриддӕр мемӕ иронау дзырдтой, мӕ уый руаджы ӕз дӕр дзурын. Мӕ де мбӕлттӕ дӕр иронау зонынц? Сӕ фылдӕр ӕрдӕг у. Мӕ куыд дӕм кӕсы, не взаг сӕфгӕ кӕны ӕви нӕ? Кӕсы мӕ сӕфы мӕмӕ гӕсгӕ, уымӕн ӕмӕ скъоладзауты тыххӕй дӕр нӕ, ахуыргӕнджыты тыххӕй дӕр нӕ, ӕрмӕстдӕр мӕнӕ кӕй хӕдзары, хӕдзары кӕй нӕ дзурынц сӕ бинонтимӕ, сӕ сывӕллӕттимӕ, уый тыххӕй. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, нӕ зонын. Ӕз, ӕз ирон хӕдзары схъомыл дӕн, мӕ мемӕ дзырдтой, мӕ ӕз дӕр ӕрмӕстдӕр йой руаджы дзурын, ӕндӕр ницӕй тыххӕй. Мӕ ды дӕр дӕ сывӕллӕттимӕ иронау дзурдзынӕ? Ну, буду стараться. Нӕ дзурут иронау, нӕ зонут? Ну да, так получилось. Понимаю, но не разговариваю. Хорз, бузныг. Алы бон дӕр дзурут иронау? Гӕнӕн куы вӕййы, уӕд куы фенӕм ирон адӕймаг, уӕд фӕдзурӕм. Бузныг. Бахатыр кӕнут. Иронау дзурут? Иу Мӕ хӕдзары уемӕ исчи дзуры иронау ӕви сымах дзурут уӕ сывӕллӕттимӕ? Дзурӕм. Мӕ уӕм куыд кӕсы, хъуамӕ зонат уӕ мадӕлон ӕвзагӕй? Уӕдӕ ӕнӕмӕнгӕй. Бузныг. Бӕргӕ хорз уаид, иронау куы дзуриккой, уӕд. Фӕлӕ сӕ сӕрмӕ бирӕтӕ нӕ хӕссынц. Мӕ уый уыд тынг ӕвзӕр. Херса садиктӕй вроде райдыдтой ахуыр кӕнын, кӕд дзы исты рауаид. Иронау дзурут? Уды. Цалдӕр ныхасы ма нын зӕгъ, абон стыр бӕрӕгбон у, ӕмӕ дӕумӕ куыд кӕсы, хъуамӕ нӕ фӕсивӕд зоной мадӕлон ӕвзаг? Конечно, это вообще даже не обсуждается, это естественно. Мӕ нал зонынц, нал уже. Уый худинаг у, потому что хистӕртӕй цӕуы, хӕдзарӕй цӕуы алцыдӕр. О, бон хорз, зӕгъ-ма мын, лӕппу, фӕсивӕд хъуамӕ зоной нӕ мадӕлон ӕвзаг? Уӕдӕ, уӕдӕ, куыннӕ хъуамӕ зоной, бонӕй-бонмӕ ахуыр кӕной се взаг, ма фесӕфой сӕ мадӕлон ӕвзаг. Ӕмӕ мӕ куыд зӕгъон, мах ирон адӕм стӕм. Ӕмӕ хъуамӕ нӕ не взаг у махӕн нӕ хъару, нӕ тых. Ӕмӕ нӕ фӕсивӕдӕй хъуамӕ зона ӕнӕмӕнгӕй. Ды хӕдзары цӕй ӕвзагӕй дзурыс? Иронау ӕрмӕстдӕр. Мӕ фыдимӕ, мӕ мадимӕ, мӕ хоимӕ. Бонӕй-бонмӕ афтӕ. Фӕлӕ куы хъӕуы, уӕд уырыссагау дӕр дзурын, иронау дӕр дзурын, къуыдайрагау дӕр дзурын ӕмӕ Минки Маус дигораны дӕр дзурын. Куыд хъӕуы, афтӕ. Бузныг. Дзӕбӕх ут.